Alors غادي نكملو le deuxième exercice دائما في l'atelier numéro 2 le fichier اللي عندكم. Alors l'exercice 2, ouvrir le fichier musique.doc هو اللي صيفط لكم. غنمشيو لmusique.doc x وغادي نحلوه. Alors هاد لو فيشي هذا فيرمي. هاد لو فيشي هذا كنلاحظوا بان عندنا بلوزيور باراغراف. alors عندنا 5 ديال لي باراغراف. داكوغ. اذا شنو مطلوب في هاد التمرين؟ mise en forme des caractères وعندنا la mise en forme des paragraphes. عندنا دو طابلو. لو طابلو الاول فيه فقط la mise en forme des caractères، يعني نخدمو بحاجه وحده هي هذاك البلاصه اللي سميتها بوليس اللي كاينه في اكوي. ثم بالنسبه لا ميز اون فورم دي باراغراف غادي نخدمو فقط بالجزء ديال باراغراف دائما ديال بيان سور اللي كاين في اكوي. اذا غنبداو لو طابلو الاول. هاد العناصر راه خدمناهم في لو تي بي الاول. اذا عندي كل باراغراف عندنا لا ميز اون فورم ديالها. اذا عندنا لا كولور، la taille, la police, le style. Pour chaque paragraphe, bien sûr, on a la mise en forme différente à l'autre paragraphe. نبداو paragraphe numéro 1. إذا paragraphe الأول بادي من avec حتى l'ordinateur. Bien sûr, أول حاجة كنديرو دائما هي نسيليكسيوني لو paragraphe ديالي ولا لو تكست ديالي. إذا غنرجع. أول حاجة هي لا كولور، خصها تكون روج. اذا بيان سور قلنا هاد لو طابلو كامل غنخدموه من هنا من هاد الجزء ديال بوليس. اذا غنمشيو بلاصه ديال لا كولور ثم غنختار اللون قلنا روج. ما كنحيدش لا سيليكسيون، كيبقى لو تكست ديالي مسيليكسيوني وانا فقط جو كليك على لي ديفيرون زيليمون اللي عندي في بوليس. ابري ثانيا عندي لا طاي 13. اذا بيان سور هنا بحال ليكزارسيس الاول ما عنديش 13. اذا غنمسح هاد العدد اللي عندي هنا ونكتب 13 ثم اونطري. بعد ذلك عندنا لا بوليس او الخط اريال. الوغ لا غنمشيو بيان سور لا بوليس وغادي نمشيو لو ديبي ديال لا ليست ا وغادي نقلبوا على اريال. الوغ ا ثم اريال جو كليك دوسو. Après, on dit le style italique. إذا bien sûr italique ده les styles هما هاد ثلاثة. On a déjà expliqué ça. عندنا G و I و S. إذا جو كليك على I بالنسبة للإيتاليك. Voilà. هنايا bien sûr كنتأكدوا بأن le bouton italique il est activé. Alors كملنا la première partie أو le premier paragraphe. غادي ندوزو بنفس الطريقة غنخدمو le deuxième paragraphe. إذا le deuxième paragraphe je sélectionne ثم la couleur عندي vert. إذا غنمشيو البلاصة ديال la couleur je choisis la couleur verte. عندي la taille 14. إذا 14. le texte ديالي toujours sélectionné. الكتابة عندنا Arial Black. Alors, غادي نرجع le début de la liste et je choisis Arial Black. Non. Arial Black. بعد ذلك غرا. هنا بالنسبة لأريال بلاك هو ديجا هاد الكتابة هي براسها غرا، ولكن هذا لا يمنع بأن خص يكون عندي جي اكتيفي. مثلا في ليكزارسيس إلا ما كانش عندي لو غرا اكتيفي فهذا ما لا يعتبر بانه اجابه صحيحه. اذا هنا غادي خصني هنا يتبان لي هذيك الجي اكتيفي ميم سي ما غيبانش لي واحد التغيير في لو تكست لان الكتابه براسها الي غرا، ولكن هنا خص يكون عندي غرا او لا جي اكتيفي هذا لو بوطون هذا. اذا كملنا دوزيام باراغراف ندوزو لو تروازيام باراغراف. جو سيليكسيون. هنا تقدروا ديروا لا كوريكسيون اوتوماتيك comme on a vu tout à l'heure.
إذا l'exercice numéro 3 عندي la couleur bleu clair أو la bleu ciel quand vous voulez. بعد ذلك la taille 16 de la taille 16. Après عندي courrier new. Alors غادي نمشي ل C et je cherche courrier new. ثم gras italique بالنسبة le style خصو يكون عندي G activé ou I activé bien sûr. Et voilà, إذا كملنا le 3e paragraphe. ندوزو ل 4e paragraphe. إذا نحاولوا أننا نديرو la correction automatique. Je sélectionne toujours. ثم غنشوفوا la couleur violet أو la couleur violette هو اللون البنفسجي bien sûr. Par la suite la taille 17 ما كايناش غادي نمسح هاد le nombre اللي عندي هنا وغادي نطابي avec le clavier 17 entrée. Après غادي نمشيو l'écriture ولا la police de caractère اللي هي trébuchet MS. إذا غنمشي نقلبو في la partie ديال T ثم je choisis trébuchet MS. Et par la suite عندنا le style normal. Qu'est-ce que ça veut dire normal? Normal يعني ما هو لا gras ولا italique ولا souligné. إذا غنخليوه normal. On va activer ni gras ni italique ni soulignement. Et je passe le dernier paragraphe, le 5e. Je bien sûr هنا je corrige. Je sélectionne de la même manière. La première chose, il y a la couleur orange. Par la suite, la taille, on a 18. Alors, بالنسبة l'écriture, عندكم Verdana. V, Verdana. Après, le style, c'est gras. إذا الجهة تكون عندي هنا شاعلة. و حتى هي active. Voilà. إذا كملنا le premier ou la première partie de l'exercice اللي هو le premier tableau. غادي ندوزو bien sûr on va enregistrer, soit enregistrer ou enregistrer sous comme vous voulez, soit اننا نديرو enregistrer sous avec le nom et le prénom fichier enregistrer sous. نختارو bien sûr مثلا ordinateur, غنختار انايا le bureau ثم غادي نسميه مثلا avec mon nom et prénom. شوفوا نتومايا كل واحد غيدير لو نون ديالو. داكوغ élève classe et je clique sur enregistrer. Voilà غتبدل لو نون هنايا. سينو نقدر ندير غير enregistrer puisque راه ديجا نتوما تيليشارجيتو راه عندكم في l'ordinateur ولا في le téléphone. Il est déjà enregistré في le téléphone ou في l'ordinateur. C'est pas grave. Je passe la partie suivante. Il y a la mise en forme des paragraphes. Alors, بالنسبة la mise en forme des paragraphes, هنا مطلوب لينا 3 éléments. أول حاجة هي l'alignement اللي هو الاتجاه ديال الباراغراف وشفنا هادشي في je l'ai déjà expliqué في la partie ديال la leçon. هنا واش لا باراغراف بغيناه يكون aligné à gauche ولا à droite ولا centré ولا justifié. شرحناهم ب4. من بعد عندنا retrait de première ligne. retrait de première ligne هو bien sûr لا لينيا. كلكم كتعرفوا لا لينيا هو داك السطر الاول ديال لو تكست ولا ديال الباراغراف كيكون اليني على لو تكست. كيكون داخل. حنا كلنا كنعرفوا لا لينيا هي داخله على لو تكست بواحد quelques centimètres. هنا عندي بوزيتيف وعندي نيجاتيف. غادي نشرحهم من بعد كاسكو سا فو دير شو فرق بين بوزيتيف ونيجاتيف. الانترلين شرحناها بيان سور في لو كور. هو الفرق اللي كاين ما بين الاسطر. اذا هنا عندي كل باراغراف بيان سور عندها اون انترلين ديفيرونت. اذا نرجعوا دائما نفس لو تكست وغنرجع للبروميير باراغراف. هنا عندي بالنسبه لا ميز اون فورم دي باراغراف عندكم لو شوي. اما فقط نكليكي كوم سا على الباراغراف ونمشي نخدم لا ميز اون فورم دي باراغراف او نسيليكسيوني. الا بغينا نبقاو في نفس لا ميثود باش خدمنا لا ميز اون فورم دي كاركتير باش خدمنا في بوليس نقدروا نسيليكسيوني.
او حتى الا جوست كليكيت هنا راه كافي. مي سي جو سيليكسيون سي با غراف، ça sera la même chose, غتعطينا لو ميم ريزولطا. alors après je passe هاد les trois éléments اللي هما alignement retrait de première ligne interligne. bien sûr قلنا كاينين في هاد لو جروب هذا ولا هاد الاطار اللي سميتو باراغراف. منين بالضبط نقدروا ندخلوا ليهم؟ غادي نمشيو هاد لا بوتيت فلاش اللي حدا باراغراف et je clique dessus. اذا هاد لا بوتيت فلاش شنو كتعطينا؟ كتعطينا plusieurs options. la première chose هي l'alignement. اذا هنا tous les alignements possibles كاينين هنا، gauche, centré, droite, justifié, ainsi de suite. alors هنا après عندنا le retrait avant ولا après le texte كنا شرحناها ديجا في الكور. اذا هنا avant يعني كيكون لو تكست كامل الباراغراف كله تيكون ديكالي. بالنسبه لينا حنا المطلوب هو retrait de première ligne، بغينا فقط السطر الاول اللي غيكون ديكالي على لو تكست. alors après عندنا l'espacement ديجا حتى هي شرحناها في الكور avant après. هنا ما مطلوبش لينا الا نخليوها اوتوماتيك. وعندنا لانترلين بيان سور كاينه هنا، غادي نشوفوا كل باراغراف شنو هي لانترلين اللي عندها. اذا اون باس premier paragraphe. عندنا l'alignement centré. اذا je vais choisir centré. après عندي le retrait de première ligne قالوا لينا خصو يكون positif de 2 cm. بوزيتيف يعني كيكون ديكالي جهه اليمين، يعني العادي اللي كنعرفو كاملين هذيك لا لينيا اللي كتكون ديكالي جهه اليمين ديال لو تكست. مي هنا بالنسبه لينا ملي غادي نوصلوا للتروازيام باراغراف لو كاتريام باراغراف غيكون نيجاتيف، وبالتالي غيكون العكس لو سونس انفيرس. غنشوفوا هذا الشيء باغ لا سويت في لابليكاسيون. الوغ اذا عندي بوزيتيف هنا خصو يكون هنا بروميير لين هي بوزيتيف داكور، لا جوست لا فيرسون كي ديفير لا فيرسون ديال لوجيسيال. هنا بالنسبه لا فيرسون اللي عندي عطينيش بوزيتيف نيجاتيف، عطيني بروميير لين اي سسبوندو. سي لا ميم شوز، تا بروميير لين راه هي بوزيتيف، الاولى دائما هي بوزيتيف. اذا البوزيتيف وشحال من سنتيمتر قلنا غيكون ديكالي، غتكون ديكالي هاد لا لينيا ب 2 سنتيمتر. بالنسبه للانترلين عندنا 1.5 لين et je clique sur OK. c'est bon. اذا tous les éléments كنعمرهم كاملين، je choisis les différentes modifications عاد je clique على OK. هنا غادي نردوا البال la première ligne comme quoi elle est décalée de positive يعني vers la droite d'une distance de 2 cm. après je passe le deuxième paragraphe. je sélectionne et je passe. عندي alignement cette fois-ci gauche. إذا هنا je clique toujours sur la petite flèche. L'alignement gauche, il est déjà gauche, je ne vais rien changer là. après vous avez le retrait de première ligne. حتى هو عندنا positif. voilà عندي positif ب 1,5 cm. إذا هنا je vais choisir, je vais juste monter حتى نوصل ل 1,5 cm. ce n'est pas la peine de la saisir, là parfois تيوقع un problème ما بين virgule ou le point. إذا juste il suffit de monter ou la descendre. si je veux bien sûr ajouter plus de centimètres ou là نقص des centimètres. alors 1,5 cm. après la dernière chose هي l'interligne عندنا double. إذا غنمشيو l'interligne, je vais choisir double et voilà c'est terminé. je peux cliquer sur OK. ودائما je fais attention هنايا la linéa ou la première ligne, le retrait de première ligne راه تيبان لينا هنا il est décalé à droite ou la positif de 1,5 cm. déjà هنا راه عندنا la distance هنا في هاد لا règle اللي عندنا au haut de la page. après on passe le troisième paragraphe. le troisième paragraphe l'alignement هاد المره غيكون à droite. إذا l'alignement à droite. après vous avez le retrait de première ligne هاد المره négatif أو suspendu راه نفس الشيء. négatif أو suspendu c'est la même chose. إذا négatif
وغنشوفوا هنا العكس ما غيكونش عندي لو ديكالاج vers la droite mais le décalage غيكون vers la gauche. إذا négatif قلنا de 2 cm. Je vais monter jusqu'à 2 cm. Et la dernière chose, il y a l'interligne. Cette fois-ci, غتكون multiple de 2,5 cm. Alors, هنا غتكون multiple et je vais descendre حتى 2,5 ثم OK. هنا غادي نردو البال لا لينيا comme quoi هاد le décalage عندي vers la gauche ماشي vers la droite. Le texte il est décalé vers la gauche بشحال ب 2 cm. Alors, je passe la suite. Le quatrième paragraphe. Le quatrième paragraphe, vous avez justifié l'alignement دائما من نفس المكان ou bien le même emplacement. On va choisir un alignement justifié. Le retrait de première ligne غيكون cette fois-ci حتى هو négatif. هاد المرة غيكون négatif ب 1,5 cm. 1,5 cm. Ou l'interligne, vous avez exactement 25 points. Alors, je vais choisir exactement. وهنا خصها تكون عندي 25 points. Et je vais monter jusqu'à 25. Puis, je clique sur OK. هنا يبان لينا عاوتاني le décalage, il est vers la gauche de 1,5 cm. Justifié, راه تيبان لينا bien sûr le texte il est justifié, mais تيكونش عندنا فيه un décalage. Il est justifié mais les deux côtés. Alors le cinquième paragraphe, je sélectionne, me prenez حتى la fin. Et je vais bien sûr choisir l'alignement centré. Toujours le même emplacement. Je clique sur centré. Après, je vais vers le retrait. Le retrait عندي aucun يعني هنا ما عندناش لا لينيا ما عندناش retrait غيبقى aucun comme كاين par défaut. Il est par défaut aucun نخليو aucun. L'interligne cette fois-ci غادي تكون au moins 20 points. Au moins هنا خصها تكون عندي 20. Et je clique sur OK. Et voilà bien sûr mon texte il est terminé. Et donc voilà, on va enregistrer et c'est terminé le travail. بالنسبة le TP numéro 2.